Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus txais rov qab los sib ntsib nrog peb Hmoob News TV lub sij hawm no thiab. Lub sij hawm no kuv Haj Meej Npwj Thoj ho npaj tau ib qho xov xwm cheem tsum yuav muab los qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau pom tau paub tau hnov rau lub sij hawm no thiab. Ntawm no yog hais txog kev tsov rog nyob rau ntawm teb chaws Ukraina thiab cheem tsum lub sij hawm no yog hais txog lub teb chaws tshiab yuav sawv los nyob rau ntawm teb chaws Ukraina lub sij hawm no es nws ho yuav zoo cas. Yog li ntawd xov xwm tau tshaj tawm rau hnub thib 27 lub 3 hli ntuj xyoo 2022 ntawm no hais tias teb chaws Ukraina no cheem tsum yog nyob rau ntawm sab hnub tuaj uas ze rau teb chaws Russia, ces lawv yuav muaj ib lub teb chaws tshiab cheem tsum ntawm no ces yuav tau sawv los nqua hu rau pej xeem kev sib koom tes thiab puas tsim nyog lawv los koom rau teb chaws Russia lub sij hawm yav tom ntej. Dhau ntawd tus thawj uas kav teb chaws yog Pasani nyob rau ntawm lub teb chaws uas muaj lub npe hu tias Luhani ntawm no, ces lawv tau muaj lus qhia hais tias hnub thib 27 mus rau ntawm yav tom ntej tej zaum lawv yuav muaj kev sawv los nqua hu rau ntawm pej xeem. Cheem tsum yog kev thov noog pej xeem seb lawv yuav los koom teb chaws Russia rau lub sij hawm yav tom ntej. Dhau ntawd xov xwm kuj tau qhia nyob rau ntawm CNN ntawm no hais tias hnub thib 27 lub 3 hli ntuj, tub rog Russia tau qhia tias lawv tau kov yeej 93% sab teb chaws hnub poob uas yog lub teb chaws uas xws li Luhansk ntawm no. Dhau ntawd hnub thib 21 lub 2 hli ntuj xyoo 2022 ntawm no ces teb chaws Russia lawv tau ua tsim nyog tus thawj kav teb chaws yog Putin lawv tau muaj kev qhia tias lawv txaus siab rau ntawm lub teb chaws uas xws li Donetsk mus rau teb chaws Luhansk lub sij hawm yav tom ntej rau ntawm kev rau nqi hais tias ntawm no yog cov teb chaws tshiab. Tiam sis ntau lub teb chaws loj uas yog xws li sab teb chaws Europe mus rau ntawm sab teb chaws uas yog xws li Meskas thiab ntau lub teb chaws lub sij hawm lawv kuj tsis tau txaus siab hais tias muaj cov teb chaws ntawm no thiab. Tiam sis cheem tsum ntawm no ces yog sab teb chaws ze rau ntawm teb chaws Russia ces lawv tau muaj kev tshaj tawm hais tias lawv zoo siab yuav los thov noog pej xeem rau ntawm kev sib koom nyob rau ntawm teb chaws Russia rau lub sij hawm tom ntej uas cheem tsum yog nyob rau ntawm sab teb chaws Ukraina sab hnub tuaj ntawm no uas muaj lub npe hu hais tias lub teb chaws Luhansk ntawm no ces lawv yuav los kev sib koom nyob rau teb chaws Russia rau lub sij hawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias lub sij hawm tom ntej no ho yuav tsis muaj teeb meem rau ntawm kev tsov rog ntxiv loj mus thiab. Cheem tsum ntawd ces qhov cheeb chaws yog Luhansk ntawm no ces feem coob ces yog cov pej xeem uas ze rau ntawm teb chaws Russia xwb. Ntawm no yog kev tshaj tawm rau hnub thib 27 lub 3 hli ntuj xyoo 2022, lawv cov tub rog thiab lawv cov kev tshaj tawm uas yog xov xwm nyob rau ntawm CNN lawv tau muaj tshaj tawm li ntawd. Yog li tiam sim no rau peb pom tau hais tias kev tsov rog nyob rau ntawm teb chaws Ukraina lub sij hawm no tseem loj thiab dhau ntawd nom tswv theem siab nyob rau ntawd los lawv tseem muaj kev nqua hu rau pej xeem rau sawv los kev tiv thaiv rau ntawm teb chaws Russia rau lub sij hawm thiab. Yog li ntawd teb chaws Russia los lawv tseem tua ntau lub foob pob loj mus rau ntawm teb chaws Ukraina lub sij hawm no cheem tsum yog cov chaw uas xws li muaj tub rog nyob ne, cov chaw uas xws li muaj kev roj uas los sib koom nyob rau ntawm kev tsov rog nyob rau teb chaws Ukraina lub sij hawm no thiab. Dhau li ntawd los lawv cov sab teb chaws uas yog nyob rau ntawm NATO los lawv kuj tseem muaj kev nqua hu hais tias lawv tseem yuav muaj kev pab tiam sis lawv ho yuav tsis muaj kev xa lawv cov me tub rog los tuaj pab rau teb chaws Ukraina lub sij hawm no thiab. Ntawm no kuj yog ib qho lus tshaj tawm nyob rau ntawd. Ho muaj xov xwm dab tsi ntxiv tuaj kuv mam ho muab los tshawb fawb muab los qhia rau peb rau lub sij hawm tom ntej. Yog li sawv daws nyob zoo, peb mam rov qab los sib ntsib dua lwm lub sij hawm.